Та ныр дӕр нӕ номдзыд боксер Хъозаты Аслӕнбег Цӕгат Ирыстоны спортуарзджыты зӕрдӕтӕ барухс кодта хорз хабарӕй. Сыхъуыст нӕм Грознайӕ. Уым ӕппӕтадӕмон турнир «Время легенд. Возрождение» зӕгъгӕ номимӕ ирон богал рамбылдта йӕ ныхмӕлӕууӕджы, ганӕйаг боксер Абдул Азизу Куартейы. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Хъозаты Аслӕнбег ивгъуыд аз мартъийы бахъахъхъӕдта дунейы чемпионы ном IBO Интерконтиненталы версимӕ гӕсгӕ. Уыцы кадджын хӕрзиуӕг рамбылдта сентябры 2016 азы. Уӕвгӕ та Аслӕнбег профессионалон рингмӕ рахызт 2008 азы. У Европӕйы чемпион WBC версимӕ гӕсгӕ. Боксы уыцы версимӕ гӕсгӕ ма дунейы интерконтиненталон чемпион ӕрыгӕтты ӕмӕ хистӕрты хсӕн дӕр, афтӕ Азийы чемпион дӕр хистӕрты хсӕн. Грознайы ерыстӕ куыд ахицӕн сты, ууыл аныхас кӕныны фӕдыл нӕм Хъозаты Аслӕнбег абон саккаг кодта нӕ студимӕ. Дӕ изӕр хорз, Аслан. Изӕр хорз. Фыццаджыдӕр дын арфӕ кӕнӕм дӕ уӕлахизы фӕдыл ӕмӕ ма нын радзур, куыд ацыд дӕ фембӕлд. Стыр бузныг уын, йӕ зӕрдӕмыл кӕмӕн рысти, уыдонӕн Хуыцауы хорздзинӕдтӕй хайджын ут. Уӕхӕдӕг ӕй федтат, зын, зын бой мын нӕ уыди, фӕлӕ афтӕ рауади. Пълантӕ ӕндӕртӕ уыди, фӕлӕ куыд фӕзӕгъынц, мах пълантӕ кӕнӕм, фӕлӕ алы хатт дӕр афтӕ нӕ рауайы. Сард фӕндонӕй нӕу. Ӕмӕ турниры тыххӕй куы кой кӕнӕм, уӕд ма уый тыххӕй дӕр бӕлвырддӕр зӕгъ, чи ма дзы архайдта? Уым уыди, мӕнмӕ гӕсгӕ, 15 парӕйы. 10 парӕйӕн Уӕрӕсейы боксертӕ рамбылдтой. Хицауад, мӕнмӕ гӕсгӕ, баззадысты довольные. Ӕмӕ дӕ спортивон фембӕлды тыххӕй уӕддӕр ма нын бӕлвырддӕр зӕгъ, ӕнцон дын рауад ӕви? Нӕ, мах спорты, фӕлӕ вообще дӕр алы спорты дӕр ничего никуы вӕййы. Ну, зын у, зын ничего никӕмӕн у, фӕлӕ куыд ӕй зӕгъон, мах нӕ арӕм, ничего фӕндӕгтӕ нӕ арӕм. Мӕнӕ социалон хызӕгты дӕ аккаунтмӕ дын ӕркастыстӕм ӕмӕ дзы федтам, фӕстаг цӕфӕй куыд фӕкодтай дӕ ныхмӕлӕууӕджы, уый, ӕмӕ ма дзы дӕхӕдӕг дӕр афыстай, ай афтӕ дӕр куы зонын, зӕгъгӕ. Уый Афтӕ дӕр иуӕй хатт вӕййы. Уый нӕуи фыццаг раунд уыди, фӕстаг 10 секунды ма баззади мӕ севӕдӕн иу минутӕн уыди улӕфтмӕ йӕхимӕ ӕрцыди. Гӕнӕн уыдаид, фӕстаг раунд куы уыдаид, уӕд йӕ боны мӕ уже нал сыстадаид. Ӕмӕ уый, ӕвӕццӕгӕн, мӕ хынджылӕг кодтай, нӕ? Ӕндӕр дӕхиуыл куыннӕ ууӕндыдаис, рамбулдзынӕ уый. Нӕ, гыццыл фӕлӕгӕ дӕр акодтон, нӕ уымӕй дӕр нӕ вӕййы, фӕлӕ афтӕ рауади. Ома ма дӕ, дӕ тренеры кой дӕр скӕ, куыд арӕзт фӕцӕуынц уӕ тренировкӕтӕ? Мӕхи сӕттӕ кодтон наше соревнованиемӕ Мӕскуыйы. Мӕ тренер уыди у Вили Мамедов. Фылдӕр гыццыл нын уыди рӕстӕгмӕ, фылдӕр кодтам спаррингтӕ. Ну, куыд ӕй зӕгъон, хыл фылдӕр кодтам. Скъола ныууагътам, ома боксерский скъоламӕ фылдӕр кодтам спаррингтӕ, бойтӕ. Афтӕ рӕзти нӕ куыст. Куыд зонын, афтӕмӕй райсомӕй зарядкӕтӕ дӕр арӕх фӕкӕныс, стӕй мӕнӕ социалон хызӕгты куыд федтам, афтӕмӕй ма фӕсивӕды дӕр ӕрбатымбыл кӕныс мӕ сӕ демӕ ракӕныс, дӕхи дӕнцӕгӕй сын ӕвдисыс, уый. Радзур ма уыдоны тыххӕй дӕр. Мӕ зарядкӕтӕ уый нӕмӕнгӕй кӕдфӕнды дӕр имын бой нӕй мын хъуамӕ сӕ кӕнон. Мӕн фӕнды афтӕ нӕу мӕ иуылдӕр нӕ фӕсивӕд уой профессионалон спортсментӕ. Чидӕр ахуыргонд у, чидӕр спортсмен у, чидӕр ныв кӕны, фӕлӕ йӕ ӕнӕниздзинадыл алчидӕр хъуамӕ архайа. Мӕн уый фӕнды мӕ нӕ фӕсивӕд иу хатт ма зӕгъы, чи фӕнды, дур ахуыргонд дӕр у, фӕлӕ дӕ нӕниздзинадыл хъуамӕ архайай. Нозгӕ ма кӕнай, тамако ма дымай, райсомӕй обязательно нӕма 10 километры лижай. Хотя бы 1 километр дӕ бон алкӕмӕн дӕр йӕ бон у. Мӕн мӕ фыд сахуыр кодта, 6 азы мыл ссыди. Фыццаг хатт куы ралыгътӕн ӕддӕмӕ 250 метров, фӕсивӕд ноджы дарддӕр, дарддӕр мӕ Хуыцауӕн табу, спорт у мӕ сӕрды фыццаг бынаты нӕ, фӕлӕ дыккаг бынаты точно у. Ӕмӕ боксы рӕзтӕн нӕ республикӕйы гӕнӕнтӕ ис, фадӕттӕ ис? Ерын, хо, ерын ис. Раздӕр афтӕ тынг нӕ уыди, фӕлӕ ерын уже фӕсивӕдӕн. Фылдӕр шанстӕй. Ӕмӕ ер дарддӕр та дӕхи кӕдӕм цӕттӕ кӕндзынӕ, цавӕр ерыстӕм? Мӕн фӕнды нӕуи денджызы фалӕмӕ усӕгъын, фӕлӕ сӕрд фӕндон ӕнӕ уырдӕм. Фурды фалемӕ зӕгъыс, мыййаг? Америка. Кӕд рауайа, уӕд хорз. Афтӕ цавӕр ерыстӕ уыдзысты дарддӕр, уый нӕма зоныс ӕви нӕма хъӕр кӕныс, кӕм архайдзынӕ, уый? Хъӕр дӕр ӕй нӕ кӕны, фӕлӕ нӕма точно дӕр нӕ зонын. Ӕмӕ ер куыд спортсмен дӕ пълӕнттӕ дын фехъуыстам, куыд Ирыстоны цӕрӕг ирон лӕппу, цавӕр фӕндтӕ дӕм и? Фӕндтӕ бирӕ и. Архайӕм. Ерын мӕхицӕй куы зӕгъон, мӕнӕн ма куыдӕй зӕгъон, мӕ уӕлвӕрддӕр пълан у мӕ бинонтӕ. Стӕй та уже спорты хабар дӕр, куысты хабар дӕр. Бантысӕд дын куыд спорты, афтӕ царды мидӕг дӕр, бинонтимӕ дӕр. Стӕй дын стыр бузныг, абон нӕм кӕй саккаг кодтай, уый тыххӕй.